après-midi, au sortir de l'école, les enfants allaient jouer dans le jardin du géant. C'était un vaste et magnifique jardin au doux gazon verdoyant. Des fleurs merveilleuses le parsemaient comme autant d'étoiles. Et il y avait 12 pêchers qui, au printemps, s'épanouissaient de délicates floraisons couleur de rose et de perles, et en automne se comblaient de fruits splendides. Les oiseaux se perchaient sur les branches et leur chant avait tant de grâce que les enfants s'arrêtaient de jouer pour les écouter. « Comme nous sommes heureux ici !» s'écria-t-il. Un jour, le géant revint. Rendre visite à son ami l'ogre de Cornouailles et avait passé 7 ans auprès de lui. Au bout de ces 7 ans, ayant dit tout ce qu'il avait à dire, car il n'avait guère de conversation, il avait décidé de regagner son château. À son arrivée, il aperçut les enfants qui jouaient dans le jardin. « Que faites-vous ici ? » cria-t-il d'une voix rude. Et les enfants s'enfuirent. Chez moi, dans mon jardin, dit le géant. Ce n'est tout de même pas difficile à comprendre, et nul autre que moi n'a le droit d'y jouer. La mer, la gare est pour toi.
Alors il bâtit un haut mur tout autour du jardin et mit un écriteau. Défense d'entrée sous peine d'amende. C'était un géant très égoïste. Les pauvres enfants n'avaient plus d'endroit pour jouer. Ils essayèrent de jouer sur la route, mais elle était toute poussiéreuse et semée de durs cailloux, et cela ne leur plut pas. La classe finie, ils erraient tout autour des hauts murs et parlaient entre eux du beau jardin. Comme nous y étions heureux, se disaient-ils l'un à l'autre. Puis le printemps revint. Et avec lui, dans toute la contrée, les fleurs et les petits oiseaux. Mais dans le jardin du géant égoïste, c'était encore l'hiver. Sans les enfants, les oiseaux n'avaient plus envie de chanter, et les arbres oublièrent de fleurir. Un jour, une jolie fleur sortit sa tête de l'herbe. Mais quand elle vit l'écriteau, elle fut si attristée pour les enfants qu'elle se laissa glisser dans la terre et se rendormit. Les seuls à se réjouir furent la neige et le gel. Le printemps a oublié ce jardin, s'écrièrent-ils. Nous allons pouvoir vivre ici toute l'année. La neige couvrit l'herbe de son grand manteau blanc. Et le gel peignit tous les arbres d'argent. Puis, ils invitèrent le vent du nord à demeurer avec eux. Et il vint. Enveloppé de fourrure et se mit à rugir à longueur de journée dans le jardin et à culbuter les tuyaux de cheminée. Quel endroit délicieux, dit-il. Nous devrions convier le grésil à se joindre à nous. Et le grésil vint.
Chaque jour, 3 heures durant, il crépita sur la toiture du château, jusqu'à briser la plupart des ardoises. Puis, il courait tout autour du jardin, aussi vite qu'il le pouvait. Son vêtement était gris et son souffle comme de la glace. Je ne comprends pas pourquoi le printemps tarde tant, s'étonnait le géant égoïste, assis derrière sa fenêtre à contempler son jardin, tout blanc et gelé. J'espère que le temps va changer. Mais jamais ne venait le printemps, ni l'été. L'automne répandait des fruits dans tous les jardins, sauf dans celui du géant. Il est trop égoïste, disait l'automne. Ainsi, c'était toujours l'hiver dans le jardin. Et le vent du nord, le grésil, le gel et la neige dansaient parmi les arbres. Un matin, le géant était éveillé dans son lit quand il entendit une musique ravissante, si douce à ses oreilles qu'il crut que les musiciens du roi passaient par là. Ce n'était qu'une petite linotte devant sa fenêtre. Mais il y avait si longtemps que le géant n'avait entendu un chant d'oiseau dans son jardin que cela lui fit l'effet de la plus belle musique du monde. Alors le grésil cessa de trépigner au-dessus de sa tête, le vent du nord de hurler à ses oreilles et une senteur délicieuse lui parvint par la croisée ouverte. « Je crois que le printemps est enfin arrivé !» s'écria le géant. Il sauta du lit et courut à la fenêtre. Que vit-il ? Il vit le plus merveilleux des spectacles. Par un trou dans le mur, les enfants s'étaient faufilés dans le jardin et étaient assis sur les branches des arbres. Chaque arbre qu'ils pouvaient voir avait un petit enfant. Et les arbres étaient si heureux de revoir les enfants qu'ils étaient couverts de fleurs et agitaient doucement leurs bras au-dessus des petites têtes. Les oiseaux voltaient en tous sens et gazouillaient avec plaisir, et les fleurs se haussaient en riant parmi l'herbe verte. C'était un spectacle enchanteur. Pourtant, dans un coin du jardin, c'était encore l'hiver. C'était le coin le plus reculé du jardin. Un petit garçon était là, si petit qu'il ne pouvait atteindre les branches de l'arbre. Et il tournait autour en pleurant à chaudes larmes. Le pauvre arbre était encore couvert de givre et de neige. Au-dessus de lui soufflait et rageait le vent du nord. « Monte, petit garçon !» disait l'arbre en inclinant ses branches le plus bas qu'il pouvait. Mais l'enfant était trop petit. Et le cœur du géant se mit à fondre en le regardant. « Comme j'ai été égoïste, dit-il. Je sais maintenant pourquoi le printemps ne voulait pas venir. Je vais mettre ce pauvre petit garçon à la cime de l'arbre. Et je démolirai le mur. Et mon jardin restera toujours ouvert pour les jeux des enfants. » Il était vraiment très fâché de ce qu'il avait fait. Alors, il descendit l'escalier sans bruit, ouvrit tout doucement la porte et se glissa dans le jardin. Mais, en l'apercevant,
les enfants furent saisis d'une telle frayeur qu'ils se sauvèrent, tous. Et l'hiver s'abattit de nouveau sur le jardin. Seul restait le petit garçon. Il n'avait pas fui car ses yeux étaient si pleins de larmes qu'il ne vit pas le géant venir. Le géant s'approcha de lui sans faire de bruit. Le prit délicatement dans sa main et le déposa sur l'arbre. Et l'arbre aussitôt se couvrit de fleurs. Les oiseaux s'y perchèrent et se mirent à chanter. Et le petit garçon étendit les bras, se jeta au cou du géant et l'embrassa. Les autres enfants, voyant que le géant n'était plus méchant, revinrent en courant et avec eux revint le printemps. C'est votre jardin maintenant, petits enfants, dit le géant. Et il prit une grande hache et démolit le mur. À l'heure de midi, les gens qui se rendaient au marché le trouvèrent en train de jouer avec les enfants dans un jardin si beau qu'ils n'en avaient jamais vu de pareil. Tout le jour, ils s'amusèrent. Au soir tombant, les enfants vinrent dire au revoir au géant. « Mais où est donc votre petit camarade ?» demanda le géant. « Celui que j'ai mis dans l'arbre. » Le géant l'aimait plus que les autres parce qu'il l'avait embrassé. « Nous ne savons pas, répondit-il. Il est parti. » « Dites-lui bien de revenir demain, recommanda le géant. » Mais ils ignoraient où le garçon habitait et ne l'avaient jamais vu auparavant. Le géant fut très triste. Tous les après-midi, à la fin de la classe, les enfants venaient jouer avec le géant. Mais jamais il ne revit le petit garçon qu'il aimait. Le géant était très gentil avec tous les enfants. Et pourtant, il regrettait toujours son premier petit ami. Et il en parlait souvent. « Comme j'aimerais le voir, soupirait-il. »
Les années passèrent. Et le géant devint très vieux et très faible. Il ne pouvait plus jouer, mais il s'installait dans un énorme fauteuil pour contempler à la fois les enfants et son jardin. « J'ai beaucoup de belles fleurs, disait-il. Mais les enfants sont les plus belles de toutes. » Un matin d'hiver, il regardait par la fenêtre en s'habillant. Il ne détestait plus l'hiver car il savait que ce n'était que le printemps endormi et un temps de repos pour les fleurs. Soudain, émerveillé, il se frotta les yeux et regarda fixement. C'était certainement une vue merveilleuse. Dans le coin le plus reculé du jardin, il y avait un arbre tout couvert de ravissantes fleurs blanches. Ses branches étaient d'or et portaient des fruits d'argent. Et au-dessous se tenait le petit garçon qu'il avait aimé. Dans sa joie, le géant descendit l'escalier en courant et pénétra dans le jardin. Il traversa l'herbe en hâte et vint près de l'enfant. Et quand il fut tout près, son visage rougit de colère. Et il dit, « Qui a osé te blesser ?» Car sur les paumes de l'enfant, il y avait la marque de deux clous. Et la marque de deux clous était sur les petits pieds. « Qui a osé te blesser ?» s'écria le géant. « Dis-le-moi, que je prenne ma grande épée pour le tuer. »« Non, répondit l'enfant. Ce sont les blessures de l'amour. »« Qui donc es-tu ? » demanda le géant. Une étrange crainte l'envahit et il s'agenouilla devant le petit enfant. L'enfant sourit au géant et lui dit « Un jour, tu m'as laissé jouer dans ton jardin. Aujourd'hui, tu viendras avec moi dans mon jardin. » Qui est le paradis ?